Хъуылымбегты Роберт и ушел в своем костюме. Вот так.